Only 4 points we are going to discuss about the role of member in a church. Role of members in a church. Ko member ni leader singse member amana church ta kamai tan my role logani ma ki tawada ba thabak se karino haibaduni ahan bada akhoi ki habit of self discipline habane habit abide hainabi self discipline adi isana isabu discipline taba tamjaba. 1 Corinthians 9:27 ahanba Corinthians 9:27 adubu aina atopa mi singda sandoklaba matungda ai isamak itik chadaba oidanaba aina ai hakchangbu chairak piduna aigi ikhapol halli. Praise the Lord. Adubu aina atopa mi singda sandoklaba matungda haibani aikoi Krista gi pau pu na chalibas ai tom khakta natte mayam sing sisu lone Krista gi pau puri ba ngaktani atoba mi singda sandolaba tungda aina isama itik chadaba oidana ba haibani aina ai hakchangbu chairak piduna aina warakche haibani ai isana chaliba thabak se aina lanba aina tawredaba tawba oiba taraga ai sai tawba jate ai kari ga tawdino pol masamangna masa se masana masabu warak sabani masana masabu discipline tawjabani samangna masagi discipline se ngaga chatpane aba adu pol na ai dumana tawri haina haibadune aba aduna we have to have the habit self discipline ai ko se isan isa se self discipline tawna ba khona gadabani aina lan ba haiba se mina khangdaba mayam legane aba koi let us have the habit of self discipline si jamna maru iba wani aduna asigi se koi tamdaba yate aina haibaduni wa pau piba du khaktana ai koi gospel puri banate aingo de jawriba aigi potse punamak se loina prabhuna pirapa pot punamak se mase Krista gi gospel ni se aigi mit Krista gi gospel ni aigi khut Krista gi gospel aigi khong khut jawriba jesa part ko all the parts of the body will be the gospel asi gospel we gada pani aina land sin ro taragadi aigi saki da aigi gospel ka mai tari kaira ne aba nataba mi ma samnaro nataba wahe ma ga tawro nataba lana chaluro jesa karimam thamong tawro aure tadi ai si gospel pidi bra gospel pir bana te ba natro adu itaradi aina manung da chaliba mina khangdaba ai potse aina ai discipline taw duina ba ko manung da chaliba ai phataba se mina di uba phang pona te ba aduna pol na masamak se kadori masana masa se tamjei ba aduna ai koina su masai ko taw batar ai gi hakchang bu chaina piduna ai gi khapol halle ba aina ai gi hakchang se minai o halle ba ai gi minai o halle ba aduna karina haibado kano and make it my slave haibani I discipline my body and make it my slave haibani aina ai gi isa se tambira ba matungda ai gi isa si ai gi minai o halle ba minai sin will not be our master pap se ku master o ga da bana te ba natrane pap ko pol na kaina habda nga sai do
I discipline my body and make it my slave. Aina ay hakchang sibu aina waraktana watendana cherak pidag ay isa sibu ay minay uhali aina haibudi ilaga salali karidano afaba lambi ramda kaidobono Krista gi pau piba matamda kadi tawri mana habit of discipline same saki punta masana ngaga chala ekusu madu taw si haibasina pa ko number second point is submit humbly to elders or others. Ekoi si amana amagi mathakta pisinnagadabani sarenda tawnagadabani amana amaga haiba yanagadabani manungde nangumada ina chawre nangumani ngarang ta lakpani aina sinyo ni chasida nangarang ta la engonde wa popi ba yabra adugumbagi romda chatpa nataba natra masi tamsu tamdana wa ngangi ba mana aduda du nahanta duga tawnaram kanu gossiping masi yahundaba ko aduna kado ngasai officer natrana adumai ai ko chi chasi manung siga leibata angang dugu so ko na respect ogadabani ai pastor ama lakana hase khudi ama kha oidin ai na tu respect ogadabani mayam no su respect adumai ai ko self respect tawnaraga soda humble esteem ko gi no look pa ai ko gi freedom de ko utkadabana ba adu de ko chas member ama de leigadaba gun na ba and submit humbly to elders or others adu kari ahan sing makha polu haire dunata da hoina ko puna amana amagi mo makha pola angang sing na di ahan gi makha ponya ni aduga leiriba sing du amaga amaga makha pona ga ne ba adu mai nai khoi chatpa da mathau tai ai khoi adu gi bepani ti do khachakadabni adade ai khoi amana amagi marat ta so ai khoi madugi surrender do madugi ngakmin na ba do khoi lemina ga dabna elder du khakta na te khoi ngak na do si jas amaga member amagi marat ta so sa nusina ga dabna ba adu na tabte mati ngarang ta lai hebagumba dum do ina chalhan ba so ya dia ko and we should cooperate one another we should have good relationship with member to member ko member to elders elder to member asumai na ahan ga su nahaga ahan ga naha masen mayam adi sars masen mayam dumai na ko amatto na lemina ga dabna ko punging wakal se achobune hebya da aina tait khara jam pire mana tait pire mana chas khara toina kar aina chas kar sumai na ko gi mathak makha su ga lebiya de ko mana chas khar jam ka ba aina ka da matam da di mana kaisu haida mana ka da matam hayo to sumai dum na kan dum up down leba jate aina kare ai gini aina school jam kar ga in khang da ai gini ko adumai na koi nusina ba koi leina ba ko na si submit humbly to elders or others. This is the second point. Aduga ahum subada kan have a share habit of preserving unity ai koi habit se koi leisi habit de haina bininga sahida preserving unity amana unity di amatta oiba listing amatta oiba nungsina amatta oiba wakan ko leisi ani thokta ba amatta oiba wakan unity di lingjen mana ba du leisi madu gi damakta ahan ba Korinthia gi 1 gi 10 da hani ai chini na usa na koi pum na magna amatta oina ngang thukna ba amas amatta oina ngang thukna ba haibani yasan decision do busu amatta oina ni ko an animals di decision do lakado ni ad amatta oina ngang thukna ba amas na khoi na to khai tana ba lei tana ba urba amana amaga ngakna ba amatta oina ngang thukna ba aduga amana amagi marka to khai tana ba division lei tana ba there should not be any division ko among the members do lei tana ba na koi puning da machung wakan amatta oina mapung phana taisana ba hoji aina ai khoi ibungo Jesu Christ mingda na ko thaugat chari ha ba pigi man thina mi gi mamang da ngang ren khalu sa ba pau pong ta mo ra ba achumbo oira ba su aina mi gi man da pau mayam ta mo ra ba chumbo wanga ta ni ma jam sawi ma du ta ma du tam mo ra ba ko mina tar ai imu si ka mani ije le na later they will not respect our family pau khina ma mo da ina chindi ma pa na thon ba ya ti ke madu thoi ba ma khai madu thoi ba ka nang na nasa se dum jon thop ka cham mana ba that means you are selling yourself ko nang na nasa dum jon thop ka cham mana ba kari gi nang nasa imung de le ba mi da nang na semjalaga ngak ta chatpa ngamhun da bana ba adu dan ai khoi chas abagi mung de le ba member sing se mase khoi na preserve taw ga da aduna habit of preserving unity we should have members should have preserving of unity le ba gi mase gi amato ba gi wakhala se ko puning sien ba ta ya nataba taragadi ekoi dum isana isasi budum charak isana isasi budum hullaga ngangbu ga chapmana aina migi ngangbu da charsi member mi ngangbu do adum aimona dum takadum ya o no chashi ma to nang su dum jaw dum har kana adun ai madu yade achumbor su haire da matang khara lai chumba khudim ma haire do matang khara lai ya adu khone khanga da bana aismai tawsi ekoi adu number 4 da haise keno number 4 da witness for Christ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁꯁꯦ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯗꯦ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯁ ꯅꯣꯠ ꯐꯣꯔꯒꯦꯠ ꯇꯨ ꯒꯤꯞ ꯗ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯈ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯗꯦ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯉꯅꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯦꯊ꯭ꯌꯨ 5:6ꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯟꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ in the same way let your light shine before others let your light shine before others ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ that is not the light of Christ but we should shine like the light of Lord Jesus Christ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯜꯂꯨꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ so that they may see your good adu tawbuduna nangi afaba oinabani ko afaba thabak-tuni matau asumna misina nakhogi afaba thabak uduna sagadaleba nakhogi napabu thagananaba nakhogi mangaladu misingi mangda ngansanu aina afaba thabak tawjabasina maram oraga aina Kristage potlum pujabasina maram oraga aina mayam siga amatta obigi wakhalda punsina naba honabagi awa polum pubasina maram oraga mi atopagi mafamda Kristage mangase asumana nganba oisanu haba aina puro polum sina mi ge mafamda mangana mu oisanu Kristage that means we should give the witness of Lord Jesus Christ like a shining star angan da thon bisa ngan dugmana mangunda ngalo seba magi jumduga ngalo seba mi ge atoba jumduga ngalo seba kosi yamna hairo roisi aduna ai point mari do tang halakke kaudana bige damakta ekoi church member amamamna khoi legadaba wakhanse kari no haiba matamda habit of self discipline isana isasi self discipline tawjaba chairak pijaba isana ngakjaba aduga isasi aigi minai oina chalhanba migi shaitan gi natraga migi minai ohandaba aisi aigi minai ona chalhanba afabadu adugo anisubada submit humbly to elders or others anisubda haibase aikoi amana amagi makha ponabagi hainabi thamba aduga na second third haibase habit of preserving unity aikoi amana amaga amatto oina leminabi wakhan se leba to khaina daba aidi atopa jati ni mana bengali ni ise kamaina tawduno aidi asini tumaina nakhan khanro krista de ko amatto oiba taba sidaga sarga su ani thong ahum thong legadaba to amakhakta ne ko mayam pun sarga sum legadaba ko adumaina ko tongan me wakhan sukan khandaba krista lakta de we are all united in one spirit ai ko panamase krista lakta ko amatta ni haiba su ko bujata ko aduna haying ko na ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯟꯗꯣ ꯁꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯟ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯟ ꯁꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯖꯣꯟ ꯁꯦꯠꯂꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯁꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯑꯣꯐ ꯈ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦ ꯄꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ let your light shine before others haibani nangi mangal do atopada ngan bo oisanu haibana aduge point mari khatang jamna lepo point se khatang tam matamda ai ko phare jamna chawkhatpa phare jamna improvement legani isani isase samjan daga de kamai to pol na masabu samjalaga ngang boduga manana bo hotna na bachana bo hono dumaina aina su teaching tawre teaching khakta tawraga ai monda yaudu ba targa di kaim kanati mina su wa tani ngoi ngasi haibada ta haying tani ngoi onatron adumaina isana isasi chairak pizaraga isasi aigi minai ona salhansiaba aduna okay thank you so much adugi wahi singdu isona mayamgi maphonda tahanjabani thank you so much akoi arobegi sei matang akoi leminaraga sangmina se prabhu ge thagat padu oisano